Tuni kho hin adeh a abortion kibolna chungchang ina sei diu hintin, hiche a hi adeh a khangthah nungah gollhang ho avel avel in hiche hi ngai dingin temna ikinei uvin, angaiseh hilouvin, eihon jong kitilkhouna le kihilna a ijui diuva temna avel avel in ikinei uvin ahi. Hiche abortion chungchang hi ahilouva le nungah gollhang kingai chungchang hi isei jing tauvin, hijongle tuni khun tulaitah video khat hung viral ihetsa u, imu khat u ahin, hichun nasatah in kalung atongkha lheh jengin. Hiche chu ipi ham itile hin, athu achen achai jong tuni chan geiyin akicheh naipon, ahekha in um u tah jongle kiseipeh son utin achen achai chu akhoh poi. Hijongle themkhat akimu dungjuiya, hiche thilsoh chu ipi ham itile naocha khat lamlen a kimu, amun le amol jong kisei lou. Ahin, eiho gamsung vang chu hichet pontin, hiche Manipur pamlang hung hite dingin ginchat ahin. Hiche a kona jildoh le pohnat umtah thil tampi hi kalungsunga ahung kilangin, minu mipa tampi jong alung atohkhah ding, nungah gollhang tampi alung tohkhah ding, houlhacha tampi jong alung atohkhah ding kagingchai. Hiche chapang chu, naosen chu ipiti um ham itile hin, lampi khat na hi, hiche mi japi umna aning koi kah jong hilou, lampi khat na main road hoitah khat na hi, hiche naocha hi akeng changa kimutsah ahi. Hoitah hoi vetna le pasal ahin, chuteng tahle athisan ho, ahilouva le atahsa chung ho jong hoitah hi kisutheng lou lai, theng lou lai ahi. Hichu ipi vetsah ham itile hin, hiche naocha hi apenpen a, anu oi sunga kona ahung penlhah ahi, hiche naocha hi lamlen a kikoi dan jeng ahi. Ajeh chu chapang pilhing jong ahi naipon, ahung penlhah lhah a, anu sunga kona ahung penlhah lhah a kikoi ahi akihetna chu, achunga thisan ho dimset um nalai, ama neocha khat hi nalai, sin hahtah, tham hahtah ahi laitah hin. Hiche chu a video vele lainat um lheh jengin. Hiche amasa langa alima ihin vetsah u, hiche chu athilsoh chungchanga lim screenshot neokhat iga bol thei u kahin vetsah chu ahin. Adang dang ho video ho, lim ho hi ha kikoi lou ding ahin. Ihet ji ma bang uvin, topic a adang dang ilut masang uva, eiho channel hi ina hetthem diu katahsan in, amasang a kisei tan. Video isemna a hi community guidelines atam jin, YouTube rule akhou val tah jin. Adinmun toh kitoh a lim hi idei dan tah a kikoi thei talou ahi. Achung chuna tuna isei diu hi naosen thu ahi jeh hin, naosen ho lim, naosen chungchang lim ho hi YouTube in jong aha phal pon, hiche a chu idam theina pen ding tia lim khat le ni ham iga kikoi maimai, a proof mong mong aum nai ti vetsahna ding maimai a chu alim khat ham khat iga koi u. Hiche chu ahin, tua amasa langa lim kaga koi, ahilouva ihin koi u chu a video a lim ho, hiche chu screenshot kibol a kahin koi maimai ahin. Hiche chu a proof na ding mong mong a themkhat kaga koi hin tin hetthem diu ahi. Adang dang hi lim hung kikoi ji ipi ji ham tile a boring jep na lou dinga chu lim ho themkhat akitoh toh thoh a hi hung kikoi kha ji ahin, in hetthem diu hinte. Hiche video kamu a chu naocha hi lungset a um dan chu, upa khat in, pasal khat in, ahi chu ol ol a hi ponsia achun doh a, ama chun apom doh ahi. Hiche naocha chu kap chu akeng chenga um chu, athisan naisan um jeng chu, koicha ham jong khelou ahi. Ahinla ginmo le mi tampin asei dan a chu, hiche hi anu hin asunga toltha ding anop lou jeh a hi, hiche chapang hi ama hin hahsa lheh jongle anu in a-oi a ahin koi a, ahung penlhah ni a hi, hiche lamlen a chu akoi ahi tin ginchat thudol chu akimun ahi. Chuteng tahle anu chu ama hi o, mi phamo ahilouva ti, adongmapa ham khat toh kijol gai a, hiche nao ahin nei tah a hi, amin set ding, ahithei lou, anop lou jeh ham. Ahilouleh, adommopa ahilouva a insung mite hon hiche chu aphatsah lou jeh uva chu hitobang hi soh ahi dingin jong ginchat um in ahi. Adommopa toh akikhen jeh a chu, ahilouva le adommopa in nao hi einin ikivah ding tia ana jou lhep kha a, ahivang ahin nei a kona chu adommopan don talou, adalhah hiding dan in jong akisei in, amanu hin hiche naocha chu abortion bol a thadoh jeng sanga chu ama hi midang khat in ahin kimu a, ahin kivah thei khat jongle tia ngailu sasa a chu hiche naocha hi pam lama lamlen a miho mu thei dinga akoi ham tia jong mi tampi ngaidan ahi. Mi tampi in alungset mong mong a ahile aman akikoi jing thei lou ham ti hi kit ahi. Hiche kah lah a chu ama hin lungset lheh jongle a insung mite hin aphatsah lou jeh ahi tia ngaidan tampi jong um kit ahi. Hiche kah lah chu eihon akichen cha akipon, hijongle hitobang dinmun a kona isei nom u joh hi, ilahdoh nom u thil aum jeh a tuni kho a ihoulim u ahi. Hiche chu ipi ham, akhatna nungah gollhang ho. Hiche ichih thei diu ahi, lunghan um mong mong ahi, pohnat um mong mong ahi. Hiche ipi dia tobang soh thei ham, imadang hilou ding ahi. Imadang hilou ding ahi. Aphat lou changa kingai a kilungsetna Pathen pang lou ti taute, akingaina a, akilungsetna uva. Aphat lou chang nupa hinkho mang ho, nupa hinkho aman jeh uva hitobang hi soh ahi. Tulai mi tampi in jong aphat lou chang nupa hinkho aman uvin, aphat lou changin chapang chachan ji nei uvin, akikhen uvin, chapang chacha nu thoi, pa thoi, akisoh gam uvin, nu le pa thu ngailou, khangthah mi tampi hi i um gam tauvin pohnat um tah ahi, i gamsung uva. Pasal hon jong dongma anei a le, adongmanu luppi teitei ding alunga bou gelgel jing. Numei hon jong sum amu ding phat atahsa chu phalphal jing. Adongma seh lou, pasal kom jouse a sum amu ding phat phalphal jing. Abortion ijat khat kibol jing. Ama tahsa kim tultul jing. Pathen chu hoilai um ham ti hephalou mi tampi aumin. Hiche ho hi, hitobang tuni kho a isei u video ho, ahung viral ho aum theina, naochaga abortion kibolna, naochaga lamlen dunga akikoi akimu ji ho hi, nungah gollhang ho aphat lou changa, nupi upa hinkho mang ho ahi. Hiche ho jeh ahi. Nao hin vop a minset ding anop lou jeh a hitobang soh ji ahi. Isei nom u chu ipi bol jongle chun, abortion bol in lang, abortion bol hih jongle chun, aphat lou changa nao gop, nao vop kiti ho chu Christian hinkho toh akitoh poi ti hi ilungthim a isuhmil lou diu ahi. Nang jong khangdong nahi in, kei jong khangdong kahi e. Khatvei teng ito thei ahi, boncha kei jong kato thei ahi, sei thei ahipoi. Hijongle ito lou petna hi, ikitilkhou uva, chuteng tah ito nalou dinga taona thuthu a ipan a, ikihambol ding ahi. Kihambolna jaolou a ipi toh molso thil um ding ham? Koiham chonsetna neilouva ichonset soh kei u hi? Koiham nungah ngailou ding? Koiham gollhang ngailou ding? Hiche ho chu ase ham ase lou hi. Amavang aphalou lama thil iman khah diu pa ase hi. Apha lama manna dinga Pathen in eipeh u nupa hinkho hi jinei jou tengle man ding ahi. Nungah gollhang lai ahi. Ngaicha tuntun jong chun hoitah a ikitim diu hi apoimo in ahi. Nungah khangthah te ho tulai mi tampi in hiche abortion ibol hi seidoh theilou, ahilouva le akihelou tampi aum nalai. Igamsung uva jong, i society sung, i houbung sung uva jong, mi tampin gentheina ato ahi. Numei tampi jong kithalona anei ahi. Aphat lou changa nupa hinkho man a danger dan. Chapang chacha jinei kiti, nungah gollhang hon kidei kilungset kiti imangkhel val tauvin ahi. Hiche na dinga hin, tuni khun khangthah te ho ikitilkhouna nom u le, ihet diuva poimo chu ipi ham itile, kingai kilungset romantic chungchang hi hetthem angai in ahi. Hetthem puma kidei kilungset bol ding ahi. Romantic kiti hi nungah gollhang ho a ding chu ahin, kidei kingai kiti jong hi Pathen phudoh thilpha ahi. Ahinla tulai a ichepi dan u hi ivet le, Pathen phudoh thilpha jong Pathen chouna le phinna tobang in akilang tan ahi. Tulai khangdong akilungset ho hi ivet le, kidei kingai jong hahsa salou, kikhen jong khohsa lou, akicheng ho chu tima. Hijeh chun khangdong tampi hinkho hi aphat louvin ase gam ji tan ahi. Nungah gollhang hijeh a dongma kingaipi nei teitei ding tina chu thil aumpoi. Nei teitei ding, kidei teitei ding tina jong um dehlou ahi. Miching nahile, Dongma nakilhen masanga Pathen toh nakikah nakisemphat ding ahi. Khangdong hon ihet diuva khoh chu, dongma neilou jeh a gimna ding imacha umlou ahi ti isuhmil lou diu ahi. Pathen inei masat tengle dongma le kilungset kingaina hoa boina ding aum ji tapon, ikilungsetna chu nopma nom ji ahi. Tulai nungah gollhang chapang chacha hijongle dongma inei uvin, Pathen hou dinga houin a kijot kilhon kiti ho jong ikijapi uvin. Ahivangin park lah dung, bazar dunga kimuto ding, kijot le ding ti ho ithupi sah jo jiuvin chapang chachan ihinkho alamvai lo ji tan ahi. Nungah gollhang lhingset hinkho phat a hung galkai hon vang, khangdong hinkho hi thalel pumin kitup keichan aji anei jiuvin, inchen dan le ijakai ahe jiuvin, athem jiuvin. Khangdong atamjo ihinkho vang hi masang lam ding ve phalou, gel phalou, gel jong geldoh louva kingai val jeh a, ahilou a kilungset val jeh hama, mo akichen a, kum le lha lhing nailouva kikhen kit a hinkho chatvaina neilou kiti hi ilah uva atamin ahi. Mi abang khat hi jinei khel jeh a jong hinkho suse, hinkho setlou, mangchavai jong aum jin. Hiche ho hin aphat louva kilungsetpi dongma anei ji jeh uva ahinkho chekhel ji ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Dongma nei chungchanga jong nu le pa, ahilouva pi le pu ho mopohna, insung mite mopohna lentah inei uvin ahi. Nu le pa chun ahetna, ahil a, aphona ngai khangdong ho chu akisih ngai pouvin, khangdong hinkho a aphat phat cha hinkho man hi idamna pen ahi ti hi ajui kha jiuvin ahi. Alhangpi a sei dingin, kum 15, 16 ho ihung lhin laitah khu imalam jousea kithalopna akinei nom jin. Avangse ho chun hiche phat laitah khu le akhangdong hinkho alhaso ji tauvin, tehse hon mum lou laiya pal ding kigo ati ho khu hiji ahi. Ipi chu hita jongle kilungset kingai kiti chu khangdong hinkho a umte hin ase ahi kati thei poi. Ahinla aphat ikihet lou jeh u le masang lam hinkho ivetsau ji lou jeh uva, aphat lhing louva kisihna kana hinkho iman lo ji pau hi akimu jeh a pohnat jal a isei u ahi. Masang lam hinkho a ikisih louna diu le ikhangdong hinkho nomtah iman theina diuva nu le pa hilna ingai diu, Pathen a ikipehlut masat diu, chule aphat lhin masanga kithalop mana dongma nei, jinei kiti hi ingah doh diuvin ikitem uvin ahi. Tunin jong vepha kit leu hen, kum lhinglou khangdong hoi lailai, khangdong mantam lailai, melhoi lailai, mi tampi nuthoi minpu, pathoi minpu, ahiloule khamna thei a kingolsah hinkho chekhelna nei mi tampi akium tan ahi. Semphat thei la hitalou, asetai tia pai thei la hikit lou, khangdong hinkho anop lai phat jouse mangkhel mi tampi akium tan ahi. Tunia khangdong hinkho mang nalai, adia nungah gollhang hi nalai ho jousen dongma nei thei ahi nai ti mana mo nei neilou ding. Jinei kithalop mana kigeltoh louva mo jinei loiloi ti hi ibol lou diu ahi. Ibol ding khat geltoh louva mo bol a, anunga kisih sanga chu vetchen phot ding, ngahat phot ding, inu ipa, i u inao doh ding, lunggel kiseipeh to ding ahi. Chutile ikisih tah jongleu eipuh ho diu mi um ding ahi. Vannoi phat nunung jong ahung hitan, khangdongte ho chingthei tah le lunglim gehcha Pathen toh lhonkhoma hinkho iman diu hi apoimo ahi. Tulai khangche dolin mihem jong hi apal tan, alhangpin numei kum 14, pasal kum 16 lhing bep a jinei jong aum tan ahi. Hijongle eihon ihet diuva chu, ihet diuva pha chu ipi ham? Jinei ding khat, dongma nei ding khat in ichin diuva apoimo chu, chapang behseh a jinei a, masanga itobanga inchen sem ding ham, iti khosah ding ham, hiche ho helouva jinei nunga kisih a hinkho chekhel, mangkhel khangthah tampi aum tai ti isuhmil lou diu, ichih thei diu ahi. Tun jinei taleng inchen semtup thei tange tia ikison tengle jinei bep ding ahi. Alhompen a numei kum 25, ahilouleh pasal kum 27, 28 chan ho iphah tengle ji hi kinei le hung hoi ding ahi. Christian insung semdoh thei tange tia ikigel lhah a, toh le tham ijakai kabol thei soh tai tia ikigel lhah thei tengle bou jinei ding ahi. Jinei dunga kihil thuthu hi mitdohna hilou ahi. Ji le cha vah jou thei dinga nakigel a, jinei nunga kivah ding, ahilouleh ahahsa ho toh dinga nakigel lhah a, society sunga kimanchah dan lamkai khat beh toh thei dinga nahi, hiche ho dinga nakigel lhah a, napan thei a, Genthei hahsatna jouse chunga gal jou thei tang hite, na kigel lhah teng le, ji nei ngai. Pilhinna inei teng a hicho chu kinei thei ahin. Dongma ineina a jong nom, ji neina a jong nom ahi. Thanop mana ji mo nei ding, dongma mo nei ding hilou, ngalal lou ding ahi. Minu mipa dinmun ahahsat dan itobang ham ti hi kijildoh masat angai in ahi khangthah te ho. Hiche jeh a hi tuni kho hin, eihon Christian khat chun ji nei dinga akigel teng le, amasa Pathen dohna le Pathen ama dinga agonpeh alungdei ahol masat tei angai in ahi. Dongma nei ding hihen lang, ji nei ding hijongle, amasapen a Pathen apan teitei angai in ahi. Numei ham, pasal ham, numeinu ahiloule pasalpa chu aphatna hihen asetna hijongle, adongma ding chu alhenna a hitichun itobang mi ham ti ahetchen masat angai in ahi. Idongma diu ho, iji ding ho ilhenna uva hin, ikingailut theng tah le bou ji nei ding, ikingailut theng tah le bou thil hi seipan ding ahi. Lim le mel kidei maimai jeh a kicheng jing thei ahipon, ngailutna bei a kichen chu lolhin lou, ahilouva le lolhin louna hung kipan ding ahi. Ji nei ding ho chu, ahilouva ji nei ding khat na na um tah le, tahsa lam hihen, lhagao lam hijongle, mi pilhingsa nahi angai in, insung mi nu le pa phatsahna aum teng le, nangni chu nakidei hon ding, nakichen hon angai in ahi. Chuteng tah le, ji nei dinga kigo hon ihet diu chu, ahinkho lhungkei a aji acha ngailu thei mi, chule aji achate ding ahinkho pedoh thei mi ihi phat teng le hin ji nei ding. Ilungthim sa hitobang chu akon teng le ji nei ding ahi. Numei hinkho, pasal hinkho kihetthem tohpi ding. Numei in pasal aja ding, pasal in numei chu alungset ding, angailut ding, amitlhi asosah lou ding ahi. Numei hinkho hi pasal hon hethem le lungsetna sangpen tah apeh diu ahi. Sugenthei nom pouvin tin, amitlhi asosah lou diu ahi. Numei jong pasal chu itobang lhasam jongle anoise lou ding, angailut ding, apuihoi dan thep ding, chuteng tah taona thuthu a panlah ding ahi. Christian te hin tulai a ibolkhel pen u chu geltoh louva na itoh pau hi ahi. Geltoh louva dongma nei jeh uvin, sum le pai khohsah jeh hamin, tahsa lam nopsah ding khohsah jeh hamin, ikidei uvin, hapta khat jou ham khat ikikhen, kilhilong bep, chavai dia pol dia hinkho kimang. Hiche ho hi Christian hinkho toh akitoh poi, nungah gollhang ho chingthei u hite. Imakho uva gentheina, minsetna ding tampi aumin, chingthei tah a hinkho iman u angai in ahi. Tulai dinmun hi ivetna ahile, insung hihen, jalhang hihen, chule namsung hijongle, khangthah te hin mopohna lentah anei e ti hi akimudoh in ihet u angai in ahi. Tun igamsung u houbung lah hi ivet le, lhagao lama lhahsamna lentah akimudoh in, hiche ilhahsamnau hi ipi jeh ham itile hin, nungah gollhang hinkho a kona hung kipan ahi ti akilang in ahi. Christian insung bul kiphudohna foundation hi ahung lhasam tan ahile, hiche hin ihoubung keu hilouvin, inamsung u jong atongkha tan, Pathen dei bang tah a Christian hinkho man hi ahahsa lheh dan in aum tan ahi. Tun ihoubung sung le inamsung uva hi thilpha lama machalna ahung umdoh theina dinga hin, khangthah te hinkho a Pathen ginna ahung um a kona hung kipan ding ahi. Pachat um le kilom tah hinkho man dan kiti hi, chih le thip jeh, hausat jeh a nei jing thei thil hilou ahi. Jalhang a hin dan kilom tah hing ho khu imadang ahipon, Pakai Pathen a kingai jing mi ho a kon ahi ti hi isuhmil lou diu. Bible in, navah u chu miho mitmu a kilang hen, chuteng mihon vana um napau chu avahchoi ding u ahi ati chu na, Matthew bung 5 chang 14, 15 lang ivetna le kimu thei. Khangthah ten hitobang Bible thu hi ichepi u angaiyin, nam khantouna dinga hin khangthah ten Pakai Pathen mitmu a lamdih ahin jotna a kona hung kipan, ahilouva le eiho khutna a kingam ahi ti hi isuhmil lou diu. Aphat lou changa abortion kibol a, Pathen lunghanna, sah le nangma hinkho a depression nachena ding, hiche ho hi nakivendoh theina dinga hi, akhatna, dongma inei ding tengle, nu le pa ahilouva le jet le vei a aching athem ho toh kihetto masat ding, idongma chu itobang mi ham ti hetchet masat angaiyin ahi. Chuteng tahle ijineina nom hen itia le, ikingai lai sunga jong Pathen toh pangkhom jinga, taona toh pangkhom jinga, idongmapa idongmanu toh thenna hinkho man jinga, chuteng tahle kingai a kichen ding ahi. Khangthah te hon tuni kho a video isei nauva, adeh a lamlen a hiche naocha imu uva kona, igamsung uva hitobang hi hung um kha kit le tijat um tah ahin, pohnat um tah ahin, aumlou ahipoi. I um sausah u. Ahilouva le mi tampi kium ahi. Hiche jeh a hi ipohnat jal jeh uva khangthah te ho chingthei ute tia hi isei nom u ahin tin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.